enfoncé dans la vie dite ordinaire, je me suis découvert comme étant fou, mis à nu en tous sens exposé en travers, me suis réorganisé pour redevenir tout. Les gens de la haute m'ont vite rebroué, ayant peur leur pécule engelée d'émotions. Ils m'ont fait savoir de ne pas les déranger, qu'ils n'acceptent aucune remise en question. Et depuis j'erre, sans navigateur à mes côtés, déboussolé, esselé, apatride, en joie le vert, bien démonisé par mes travers, marginalisé. Je sombre un peu plus chaque jour en enfer. Je me défonce à l'aspirine overprost. Mes nerfs sont en acier, ma foi virée à l'envers. Mais le cap sur l'infini, direction jusqu'au bout. Je serai votre waiter dans l'éternel. V'là vos verres. Transparente impression. Tout cela n'est qu'une impression. Rien de ce que vous voyez n'est là. Même ce poème que votre imagination. Même vous n'existez en somme pas. Il faudra vous prémunir contre eux. Ceux qui vous ont fait croire contraire. N'ayez pas peur. Ce sera vertigineux. Nous allons descendre. C'est nécessaire. Tenez-vous bien après vos souvenirs. Bientôt vous repartirez en bas de zéro. Vous deviendrez des machines à définir. Ils vous octroieront pouvoir nouveau. Vous ne pourrez plus jamais mourir. Condamné à l'éternité, éternellement. Et vous haïrez votre nouvelle vie à la vomir. Graviterait-elle en un trou noir, transparent. Disparaissez de ma face. J'en ai fini de louanger tout un et tous autres. Congratulez-vous maintenant qu'entre vous, race de profiteurs nés, c'est jamais votre faute. Je ne veux plus rien savoir de votre monde fou. Aux balivernes de pacotille, aux désaveux, gardez-les bien contre vous maintenant. Je ne suis plus apte pour votre petit jeu. Je passe mon tour, procéderai autrement. J'étais sincère dans ma vie d'avant pourtant, mais cela importe peu. Mais je n'oublierai pas que la somme de vous tous fait l'excrément, vos chiures d'humanité, bons pendus au roi. Continuez de vénérer les patrons de ce monde et de ramper prestement comme des limaces, bien bandés sur le pouvoir, parasites immondes. Vous n'existez plus, tous. Disparaissez de ma face. Élixir. J'écris des poèmes pour ne rien ressentir, n'exulter qu'à travers autre forme que moi.
mettre sur papier ce que je ne veux souffrir, ostraciser mon passé en le faisant des horreurs. Romantiser à souhait, souvenirs oubliés, les neutraliser en les sortant hors de moi, les figer dans les temps sur blanc papier, noircir mille feuilles jusqu'à n'en plus poids, alléger ma besace pour parcours à venir. Quel voyage léger maintenant je ferai, qu'un quidam de plus sans grand avenir, bien perdu dans la masse je disparaîtrai. Et quand le temps sera venu de mourir, je le ferai en paix, enfin libéré de vous. Ma tristesse restera en poème, élixir, et qui un jour osera aller jusqu'au bout. Poème pieux. Vaut mieux écrire que trop parler, même si témoignage restera alors. Dépendra de comment interpréter un naïf poème écrit au départ. Perte de temps et de communiquer dans ce monde froid, insensible, qu'à sa personnelle propre saleté, jamais franc vraiment, vérité loisible. Les gens ne reportent tout qu'à eux, tout gravé autour de leur nombril, leurs jambes déplacées des GoPro. Bientôt ce que de valeureux ont-ils. Alors, écris au lieu de dire, c'est mieux. Ne perds pas ton temps en argumentation. Chaque poème s'enfoncera tel un pieu dans leur noir cœur. Toi, ta rédemption. Maître sombre, je ne veux pas être exposé. Je fus assez de mon vivant. Ne veux non plus être incinéré, passer ma vie en enfer avant. Que personne jamais ne me pleure. Gardez vos larmes que pour vous. Faites de même avec les fleurs. Mais le plus important, surtout, tenez-vous très loin de ma tombe. Vous m'avez assez marché dessus. Laissez le soleil, ancien maître sombre, réchauffer mon remords cœur d'avoir vécu. Ne chantez aucune messe en mon honneur. Lisez plutôt mes poésies à l'envers, enivré. Ne me célébrez que dans la totale noirceur. Tenez-vous toujours très loin de leur vérité. Comme en tôle, on joue tous un rôle dans cette humaine comédie. Certains jouent plus drôles que d'autres, moins jolis. Le mien était en moi, caché parmi le détour, apparent enfin la fois où j'ai écarté vos tours. Ne serai plus second, jamais plus faire valoir. Les gens sont trop cons pour apprécier mon noir. Je tiendrai premier rôle dans l'histoire de ma vie, enfermé comme en tôle, mais je l'aurai enfin choisi.
toujours comme pris, à l'intérieur d'une case, espace, à un certain moment précis où tout semble que guère lasse. Il faut croire en son étoile, emprunter les passages obligés et faire fi de tous les voiles qu'ils veulent nous faire porter. Absurde quand même que tout ceci jamais soit nulle part, ni bien, qu'en attente d'un mieux imprécis qui n'arrivera jamais à la fin. Toujours je me suis senti pris, partout, comme un prisonnier, me libère à peine en poésie. N'aurait pas dû naître, être né. Mon or, j'écris pour laisser ma trace dans l'univers et possiblement triompher de mon vivant, être reconnu comme un vrai poète et fier d'avoir tout fait à ma façon, tout autrement. Par ma simple démesure, je le deviendrai, et le faut, j'y consacre ma vie. Reste sobre pour tout ce que j'ai touché a souvent en retourné. Mais il y a tant de pièges et trop de vautours. Et le temps est si court pour y arriver, atteindre cet endroit où tout est mieux qu'à l'imagination, qu'aucune fortune au monde ne peut astreindre, qu'aucun or sur terre ne peut acheter. Création. Une vie à s'imprégner trop des autres pour faire une grande régurgitation de mots mis en poème, d'émotions remixées par des cantations littéraires. Arriver enfin à soi, sans avoir eu besoin de « je t'aime ». Misfit. Vous n'êtes bien tous que des singes vulgaires, des supposés évolués primates dits humains. Et j'essaie de vous voir que de cette manière. Ainsi cela permet de relativiser mes destins. Que la vie semble m'avoir alloué, gracieusement, de rejet, de paria, de faiseur de tout qu'à l'envers. Aucun réconfort n'est possible pour moi simplement. Tout a un prix, très lourd. Par les misfits débonnaires. Chaque relation ne mène qu'au chaos, inévitablement. Maintenant que je le sais, l'ai vu, expérimenté, alors, me replie en poésie, ma seule possible voie d'évitement de votre monde surfait, plein de mensonges. Ras-le-bord. Ouais, vous n'êtes que des singes, habillés, organisés, mais des singes. Puants, les animaux, remplis de violence, grégaires des passés injustes, cruels, superficiels chimpanzés, surpeuplant terre, dominant ses semblables. Vengeance. Inviolable. J'ai l'impression de porter un fardeau, plus lourd que toutes mes chaînes, comme marqué au fer noir très tôt, possédé par la malchance, la haine. Le grand repli ne me fait plus peur. Je m'y suis préparé toute ma vie. N'en garde plus once de rancœur. Au pire, je reboirai jusqu'à la folie. Mais ce plan B qu'en dernier recours, je vais faire ma part et jouer en ligne
mes idées de grandeur bien à rebours, je vais foncer dans ma nuit. Ligne, jusqu'à non plus moi, devenir poète. Enfin quelqu'un, une entité, inviolable. Et tous les mécréants, faux prophètes, ne m'atteindront plus jamais. Diable. Écrit, poésie. On juge très fortement les plus faibles, très vite à tort les cantonnant partout. On ne vise rarement que l'autre plèbe, celle des bourgeois contrôlant tout. Si vous êtes pauvre, demeurez quoi? Ne cherchez jamais à avoir raison. De toute façon, vous n'avez de choix autre que d'accepter votre situation. Seul le pouvoir a droit de parole. Toute autre entité n'y peut rien. Et si cette planète tourne, folle, que pour les riches tous bien. Mais si tu as la richesse intérieure, garde-la bien cachée, bien à l'abri. Ne le dis à personne, que par cœur. Fais semblant, toujours. Écris poésie. Infatuation. Ils ont toujours cette manière de te faire sentir moins qu'à rien, qu'elle leur appartient à tout l'univers, et tu n'es qu'un pion, rien. Comme si tout leur était dû, comme s'ils détenaient tout. Mais toi, poète, à la vérité nue, tu sais combien ils sont fous. Ils ont bien vite voulu t'enfermer, de peur que tu ne suives leurs lois. N'ont jamais réussi à te casser. Tu as su en poésie trouver ta voix. Alors, leur petit sourire infatué, ne répond pas. Passe ta route. Et s'il leur arrive de te saluer, réponds qu'en demi-teinte. Doute. Je marque but. Pour réussir dans quoi que ce soit dans la vie, il faut être docile, respecter les codes et obéir. Être un peu comme tout le monde, ne pas nuire, pas trop différent, ne rien contester et sourire. Faire le beau, plier devant patron, dire que oui, être positif, conciliant, volontaire, bon citoyen. Reproduire pattern et se reproduire à tout prix. Procréer bêtement comme des animaux, hein. Croire en une force supérieure, patriarcat oblige. Se définir qu'à travers les yeux de ses pareils. Se couler doucement une vie sans aucun litige. Voguer sur des murs volés. Accumuler oseille. Vivre que pour mourir. En bien servant système. Ainsi mal va le monde depuis la nuit des temps. Ici je dis non, je m'oppose, marque-bout, démène. Je ne plierai jamais, et c'est tant que je serai vivant. Les envieux. Dans le noir, je construirai ma vie,
sans vous tous pour me démolir, me tiendrez l'écart de votre folie, vous les jaloux, envieux d'avenir. Je roule sur la grande route à plein, rien ne pourra plus m'arrêter, non. Même un nombre de vous humains ne saurait ralentir ma révolution. Mon plan est tracé et je le suivrai. Cela m'aura pris du temps. J'avais à comprendre l'ampleur et penser 1000 blessures, main contre temps. Dans le noir, je resterai, car j'ai vu clair. Gardez pour vous vos manigances, vos sombres jeux, race de vipères. Restez entre vous, chiens de faïence. Sale merde. Suite à un commentaire. Tu sais pas réciter une poésie doucement, sale merde? On m'a traité de sale merde pour avoir trop vite lu Hugo. Semblerait-il qu'il y aurait donc une vitesse appropriée à la lecture de poésie. Soit, je lis parfois rapidement trop, mais je crois pas mérité pareille insulte d'un dégénéré. Les médias sociaux ainsi exposés dans leur splendeur, et de celles qu'on se cache, dissimulées derrière portable, en passant de traiter ce type de con est une insulte, erreur, car les cons sont tout de même moins cons que lui, diable. Et encore, le comparer au diable est déjà trop pour cet être, encore pire, il n'est pas même un être, plutôt qu'une chiure. Encore pire, insultant ici pour toutes les merdes. Une bête, non, pas mieux. Les animaux sont tous mieux que lui. Ordure. Pire encore, car ordure sert au moins quelque chose. Ce qui ne sera jamais le cas de ce puant traître sur YouTube, que m'a si généreusement traité de sale merde. Monsieur Chose mange donc un esti de gros char de marde. Ça a le cas au cube. Que contre-courant. Sans la poésie, c'est sûr, j'imploserai. Elle me garde en contact avec réalité. La soupape de sécurité contre épée. Que vous êtes tous, race de crottés. Ici, tous les prophètes, même Dieu. Rien ne m'arrête en poésie, même moi. Je fonce, j'explore, défie espace et lieu, redéfinis les termes de ma vie. Je suis roi. Quiconque me critiquera sera démoli. Je me dois de le faire pour casser sec leur haine qui pourrait grandir trop ainsi. Ouais, vous allez me dire que je juge avec très peu de nuances, mais je m'en fous. J'avance dans le noir, qu'à contre-courant, depuis toujours. Et point de temps du tout pour me laisser avilir par pareil tourment. Savoir est la route. Oubliez demain. Il est parfois très dur de combler le vide, cet immense gouffre qui nous aspire. Affronter la vie à froid et l'humain insipide, qui se gargarise d'être imbécile, pire, qui tente de diriger nos vies et qui réussit en grande partie. Mais restent nos pensées, bien secrètes, bien cachées, et la poésie, où tout peut être dit en poétiques envolées. Mais ne soyez pas dupes,
Le monde est pourri. Tout ce que vous imaginez vrai est mensonge. Rien n'est la hargne humaine. Il n'y a que folie. Partout, en tout lieu. Tenez-vous loin. Mensonge. Vous pouvez être libre. Et encore, faites attention. Ils vous surveillent, vous épient. Quête sans fin. Et rien vraiment ne vous comblera jamais. Illusion. C'est impossible. Savourez la route. Oubliez demain. Rien de tangible. Celui que tu prenais pour moi jadis n'existe plus. En fait, il n'a même jamais été là. C'est depuis né. Personne ne peut savoir qui je suis. Inaperçu. Je passe sans passer. Je respire votre air vicié. Je ris vos farces, m'accroche sourire volontiers. Parfois il m'arrive de vous serrer même la main. D'avoir l'air humain, normal, authentique. Exister. Mais je suis mort en dedans, cadavérique, éteint. Ne vous y trompez pas, je ne suis même pas poète. Tout ce que je vous dis n'est qu'illusoire, éphémère. Rien de tangible ne peut sortir de moi, vide de tête. Je suis comme vous, fils du néant, d'infini, d'univers. Je marche qu'à contre-courant, maillon d'une chaîne, où survit le mieux adapté, le plus rebelle et sournois. Je ne me maquille plus depuis longtemps, clown, peine. J'articule des idées qui n'existent pas, plus. D'autrefois. Embellie Gironde. Dans ma vie toujours j'ai frappé un mur. Dans mon enfance d'ostracisé, à l'école, intimidation quotidienne, je suis bâti hors mur. Plus tard, errance, travail, aventure folle, relation de couple, amitié, catastrophe, finir que de poisson, déchirement. Je ne sais pas comment faire vraies approches. Tout est un combat, n'être que des belligérants. Je porte le mal en moi, comme d'autres paix. Je suis diaboliquement détraqué de l'intérieur. Chaque idée, émotion, me tiennent en fait. Je me reconvertis avec ma religion de la peur. Chaque jour un peu plus je meurs, lentement. Demain tu ne seras plus là, je le sais. Évidence. En attendant, j'écris des poèmes d'évitement. Bientôt, je frapperai votre mur. Pas de chance. Document sans titre. Je suis un document sans titre. Aucune noblesse dans ma vie. Qui d'âme de grand escogriffe, il y rend au vent poésie. J'écris chaque jour comme cela, une machine à cellules décrivant son entourage, d'humains constats, plutôt noir, plutôt sombre, haletant. Jadis je fus ivrogne pour un mieux ici, le temps de juste assez me détruire. Pouvoir rédemption en poésie, repartir d'en bas de zéro, reconstruire. L'être disjoint que je suis, mais adapté, filmine et galvaude, noircisseur sage, toujours son nom, sauf celui donné, du colonisé que je suis.
et de ma rage. Je m'y fais. Ouais, je suis une sale merde. On me l'a bien dit l'autre jour. Je m'y fais. L'odeur intercède, me prend en otage, des amours. Depuis que je m'aime plus trop, me reconstruis chaque seconde. Habitué ici, élevé même tôt, je remercie déjà tout ce monde qui m'aura tant fait souffrir. Merci. Sans vous, que serais-je heureux? En fait, tout ce que je veux ici, sur cette terre, dans cette vie, mieux. Il est normal que je reçoive insultes. Le contraire ne le serait pas alors. Je m'y fais, c'est ma vie. Et j'exulte de tant de considération, d'égards. Ma soumission. Jamais je ne ramperai plus devant patron. Dire oui quand je veux dire non, impossible. Je suis en état d'insoumission, pour de bon. N'accepterai plus de ma vie libre pour l'intangible. Ce grand flot que tous cherchent, qui n'existe pas. À quoi bon plier, abdiquer, s'amoindrir pour ceci? Quand au fond la vie est si courte et rien ne va. Changez maintenant ma claire vision, t'es soumis. Avant j'ai plié pour ne pas perdre peu que j'avais. Comme coincé, je m'étais laissé mettre en boîte. Dans votre vie, dans votre travail, ce qui vous plaisait. Maintenant je sais, vous ne me vouliez qu'en cloître, enfermé, embrigadé, clôturé, défenestré, soumis. Et je suis me libérer de vous, patron débile, niais. Et jamais personne ne me dira quoi dire, faire, ni comment écrire, penser, respirer. Tous je vous hais. Oni. D'être paré, somme toute une bonne chose. Ça vous évite de parler avec des cons sans arrêt, d'examiner vos ennemis, les définir, voir moins rose. Le silence est toujours la meilleure option, en retrait. Le peu de relations qu'il me reste, c'est assez. Puis j'éviterai de m'en faire des nouvelles. Il le faut, à tout prix, le doigt. Car sinon, le même cirque recommencera. Et les frais, c'est déjà fait de tous ceux qui disaient même moi. Tout cela n'était que de la totale merde. Bouilli pour chat. Mensonge par-dessus mensonge. De pauvres caves d'humains, se croyant tous supérieurs à moi. Eux en nombre et moi pas. La famille aussi, c'est de la grosse merde. Un désastre sans fin. Rien à faire avec eux, les humains. Tenez-vous loin, conseil. Évitez toute amitié. Ils ne profiteront que de vous, vos amis. Restez seuls, avec un peu de musique, de poésie, point d'oseille. Car l'argent n'est que de la sueur et du sang. Restez seuls. Oni.
Délivrance. Mon ombre me suit comme un reproche. Je ferme un œil pour mieux l'autre ouvrir. Mes rêves s'éveillent en sursaut, sinoche. Rien n'était vrai que naître pour mourir. Les gens s'emballent, se croyant des cadeaux. La mer morte ne ressuscitera plus. Sécheresse. Une valve de mon cœur fuit, car peur de l'eau. Les feux d'artifice seront annulés et la messe. Ma vie est un jardin de roses noires décomposées. Ma poésie me sauve et me sanctifie, nuit et jour. Mes vers ne ramperont plus jamais, métamorphosés. Demain je serai fou, désacralisé, poète qui abat jour. Des milliards d'autres viendront après moi, encore. Des cris, des souffrances, des pleurs, de la violence. Et tout recommencera à ne jamais terminer, encore. Et d'autres écriront poésie pour exorciser. Délivrance. Psalmodie. Je vois plusieurs analogies entre la poésie et la religion. Premièrement et surtout marquée dans la poésie rimée. Le dibiriki, la finalité des phrases, telles des chansons, hymnes incantatoires calmant les esprits. Psalmodie. Les sujets aussi des siècles passés, teintés d'un vain Dieu. Aujourd'hui, ce sens du rythme est brisé, volontairement, par le nouveau genre, tout comme tout en société le veut, mais il reste néanmoins de la même essence, prosant. Moins apparent bien sûr, c'est voulu, mais autant liturgique, telle une chanson où la rime y est toujours aussi présent. Les prosateurs d'aujourd'hui, qui se revendiquent laïcs, sont menés par la même idée, ligne directrice, déferlante, qui en écoule depuis des millénaires, depuis l'éternité. Consoler son âme, reproduire battement du cœur de mer, par des chants, poèmes, prose, à la rythmique religiosité. Le temps de faire pause sur un monde illusoire, d'éphémère. Constat. Quiconque a déjà été quelqu'un, comme je le fus jadis, et qui est maintenant disparu des radars en exclusion, sait que la douleur de l'exclu est sans fin, persécutrice, qu'on y échappe guère, qu'on y survit peut-être. Non. Ces liens que l'on avait nous manquent, même si tout faux. Cette manière de se sentir avant vivant d'enviranger, d'avoir amis, famille, qui gravitaient tout autour, enclos. Maintenant tout cela est disparu à jamais, tout évaporé. Et l'on survit si l'on est fort, fait pour lutter, s'accommoder. Et l'on se souvient de tous ces gens factices et volatiles, qui n'auront fait que passer, tant de les retenir, envolés. Et l'avenir nous semble si noir qu'avec nous, imperceptible. Alors constat, un seul, foncer droit, devenir ce que l'on doit, pour, en quelque sorte, aller que rechercher ce faux amour. Telle est l'essence même de la vie, malheureusement, loin. Mais bon, j'y vais, je le ferai, car il faut bien mourir un jour.
Poser chaque jour des gestes d'absolu, ne point jamais dormir sur ses lauriers, foncer dans son noir, malgré les prix qu'est la vie. Le hasard m'étant psychosé. Se croire le tout, la finalité, une obligation, de ne point abdiquer, quelques rêves rêvés, y voir que des asservissements, rédemption, plonger dans son vide, sans filet sauter, y croire plus que tout faire pour y arriver, même renier famille et amis, même soi-même, se redéfinir chaque jour, le Créateur ressuscité, celui, le vrai, le seul, qui habite en nous, même, et recommencer à devenir, toute peur ôtée, mais foncer sa vie, qu'elle tourne noire, ne plus jamais en arrière regarder, pour l'éternité, savourer le moment, repousser la fin, l'illusoire. Les écoutants. Comme j'ai déjà connu l'extrême exclusion, il m'est plus facile de faire avec le présent. Et vous tous qui me reniez, depuis mon nom, qui aviez trop peur du trop réel changement. Continuez de vous complaire dans vos vies. J'aurais dû prévoir votre mutinerie, vous lâche, que vous êtes de subir tout ceci sans un cri. Restez dans votre merdier de consensus tâche. Vaquez à vos travaux, peuple de moutons blancs, demeurez sourds et niais, tous pareils, trop semblables. Enfermez-vous dans cette si vaine vie des couteaux, à ne jamais vivre que la vie d'autres, interchangeable. Moi, je ne vous écoute plus. Vos sons et balivernes m'ont déjà assez causé de ralentissement, échec. Je foncerai, oreille à cran, regard obnubilé, ferme vers ma continuité, mon apologie, et je serai poète. L'ineffable. Tout s'effondre comme un château de cartes, mais à la différence près que je ne bois plus. Pour la première fois dans ma vie disparate que je descends chute non libre, confondu. Je me désole, je me suis allergique, anéanti. Encore une dernière fois, tout m'est étrange. Tranquillement, je m'y suis habitué, noirvi. Avec l'alcool, j'aurais plongé dans vidange. J'aurais encore tout laissé tomber, incapable de continuer la route. Le seul que j'ai, poésie. Je restais donc à sec en manque ineffable, en attente de la grande défense. Noire nuit. J'écrirai plus que l'écriture même, dévoilerai mille cachets misères tellement loin enfouis. Réglerai compte à froid avec cette société, pendant que je contrôle encore ma vie. Ici, être vrai. Comment être vrai dans un monde fou? Retenir son souffle, laisser passer folie. Respirer par le nez, lentement, il le faut. Ne plus rien espérer et croire en poésie. La seule arme de construction définitive qui laisserait marque dans le flux du temps
Et surtout ce rire quand même évasif est la raison de celui-ci. Restez souriant. Cela déjoue tous leurs plans contre vous. Que de garder cette apparente sérénité. Ils n'y verront que du feu, pyromane fou. Tout ce qu'ils sont, combattre pour gagner. Et retenir encore son souffle, longuement, de plus craindre qui que ce soit, s'évader, toujours s'enfuir en sa tête, obstinément, et écrire, en plan, à l'écart, sa propre vérité. Pochoir. Les gens pourront bien dire ce qu'ils voudront, leurs actions toujours les trahiront expressément. Que de belles paroles lancées à tous horizons, dans la stratosphère des mensonges inopinément. Comme si de rien n'était, s'absolvant ici de vous, de normalement dire vérité, s'inventant en loi, à mesure que nécessaire, changeant toute l'histoire, qu'à leur avantage, et ainsi continuant froid. Je vous emmerde tous, parasites globuleux de Solon. Quand même, auriez-vous été mon frère, ami. Je vous hais maintenant jusqu'à la fin de tout, le fou. Il n'oublierai jamais votre rejet. Surtout aussi, le fait que vous faisiez juste et bon dans tout ceci. Vous écrivez l'histoire telle que vous paraissiez, tout aide, tout temps compréhensif et si gentil, alors que vous n'êtes que pochoir, cacheur-né. Flottaison. Combien de temps réussirai-je à résister à la folie de sauter dans le vide à nouveau, me détruire, pour me sentir vivre, gelé, ivre, sous. Mélancolie de ce temps où je me défonçais, faisais que fuir. Ce danger m'appelle constamment et je lutte, droit, fier, fort, un peu pédant, manipulateur de mes envies. Et je réussis, pour l'instant, à repousser d'un choix qu'il me semble que je fais, mais qui n'est que survie. Je m'ennuie de cette époque où tout flottait, sous, où je m'enlisais vers la mort, sûrement, inévitablement, où je perdais mes sens, leurs usages, tout était flou. Mais pourquoi idolâtrer pareillement, obstinément? Pourquoi se faire croire que c'était la belle vie? Bizarre. Serait-ce encore l'appel de l'addiction qui, sournois crie, ou que de toujours vouloir me sortir de moi? Vains efforts de celui qui ne s'est jamais aimé et qui mourra ici. Poème testament. Quel est votre nom, monsieur Poésie Noire? Avez-vous des problèmes de santé connus? Combien de bières avez-vous bu ce soir? Est-ce la première fois? Sachez qu'alcool tue. Ah, ok. Vous buvez depuis longtemps déjà. Combien d'années vous dites? Proche 7 ans. Vous savez, c'est pour vous. Mais votre état est grave, monsieur. Sachez que pour l'instant, tout vous semble drôle, rose, bien, adéquat, mais que bientôt aussi tout tournera au drame. Personne n'échappe à l'emprise cruelle, pas. La vie s'y joue. Chaque rasade de plus alarme. Avant la mort, la faim, la folie, la totale désolation.
plus être jamais bien nulle part très longtemps. Mourir à petit feu pour quelques rares exaltations, plus en plus éparses, moins en moins souvent. Dites-moi, vous êtes intelligent, du moins je le crois. Pensez-vous encore déjouer votre destin facilement, comme vous le faites depuis bien trop d'années déjà? Ne croyez-vous pas qu'il serait d'arrêter grand temps? Ah, vous écrivez, de la poésie vous dites, intéressant. Et tout cet alcool ne vous empêche-t-il pas d'écrire? Comment faites-vous pour aligner deux mots bêtement? En êtes-vous encore capable? Dites-le-moi sans rire. Vous dites que vous vous êtes assommé juste ici, mais c'est que vous avez perdu beaucoup de sang. Vous auriez pu y laisser votre peau et votre poésie. Y avez-vous bien pensé, monsieur Jean, simplement? La prochaine fois, vous en mourrez. N'êtes pas éternel. J'en ai vu plein des comme vous avant déjà anéantis. Par ces taux de vie qui donnent la mort, de piège mortel. Allez, relevez-vous, marchez droit maintenant. Là, ici. Souliez-vous que de poèmes, de mots extirpés. Plongez en vous, sans béquille, à froid, en paix. N'arrêtez jamais d'écrire. Vous êtes ainsi condamné. Toujours que le vrai chercher, la vérité. Sans arrêt. Car le jour où vous oserez penser d'arrêter poésie, ce jour-là, la mort se rapproche, rôdera aux alentours. Elle ne demande que cela pour vous enlever la vie. Faites chaque jour poème testament. Écrivez toujours. Les nombreux. Les gens de mon entourage ont l'immunité du nombre. Comme ils sont nombreux à tous avoir tort, devient loi. Cette pensée unique qu'elle a l'heure alimentée sombre par le seul fait du nombre, du groupe. Tous faisant foi. D'une bien mauvaise foi, mais qui s'en soucie. Ils sont nombreux, ils sont plusieurs, et moi je suis seul, à part. De leurs si fausses règles érigées en système, façon, alors, je dois me repositionner constamment, être fort. Compter non que la force bête du groupe, l'ensemble. Celui que je hais tant, eux, les nombreux, les humains, qui décident par consensus, nivelant par le bas, semble, leur seule avenue, manière de gérer ce grand flou. Rien. Alors je m'emporte, me calme, me sens trahi, me referme. Ainsi il en est de la race humaine, pipette parasite primitif, ramenant tout à lui, surtout s'il est bas, dominance règne, de la loi des nombreux, de ceux qui me rendent si dubitatif. Cyborg. Il fait noir malgré votre clarté. Tout est sombre, semblant mort. Dans tout ce vide où vous complaisez, comme les morts vivants que vous êtes, cyborg. Mon temps est compté encore, mais je suis vivant, pour l'instant. Et demain est encore loin, Minotaure. Je me décompose, je suis extraterrestre riment. Mes pieds ne me mènent plus que la poésie qui marche à ma place, handicapé de l'intérieur, fier de ce que je fus. Maintenant, je ne redeviendrai rien avant de perdre la face.
et d'arriérés. Le syndrome de la page blanche ne m'arrive pas trop souvent. Trop de choses à dire, en avalanche, se heurtent les idées en sortant. Peut-être mes poèmes sont banalités, mais tant pis alors pour vos lecteurs, qui dans le futur oseront lire folie rimée, un pauvre kidam perdu dans sa noirceur. J'écrirai plus décousu, moins formaté, mais quand même toujours en rime, comme cela que je vois la poésie rimer, sinon trop facile, comme tricher, frime. Et on me jugera de toutes les manières, et vous aurez tous raison, bande de riérés. Chose est sûre, mes envies d'univers, que la poésie peut quelque peu les calmer. Dernier rempart. Je suis venu te dire que j'arrivais, qu'avant je ne faisais que semblant, qu'à gravouiller ici et là je faisais, maintenant que j'ai rapaillé mon temps, canaliser mes énergies vers mon moi, seule chose qui compte vraiment, car j'ai presque arrêté de vous donner choix. Enfin, je me sens prêt pour le reste maintenant. Que vous disiez ceci ou cela m'indiffère. De plus en plus, je ne penserai qu'à moi et ma poésie, l'œuvre de ma vie, univers, mon dernier rempart, hors de toute loi. Sinon, je mourrai, crèverai comme un chien, dans les ruelles sales de ma vie, enfiroppé, fait à l'os, décollissé ben raide, tout ça pour rien. Mais quelque chose me dit que je marche à la vérité. Je voyagerai léger. Même dans le milieu des poètes, je suis ostracisé. Faut le faire quand même. Je n'avais pas prévu cela. Dans ma famille, certes, je le conçois d'être rejeté, mais dans ce dit milieu, très à droite souvent, et froid. Je ne doutais pas trop que cela pourrait arriver. Mais avec du recul, je me rends compte que c'est mieux. En effet, il est mieux, et mes bons signes d'être isolé. Donc cela veut dire que soit je réussisse, devienne fameux, ou je me plante royalement. Car pas tous réussiront. Donc de me faire éjecter de leur clique, c'est bon signe. Et maintenant je commence à l'apprécier, à rédemption. Mais je ne m'emporte que mieux, chaque jour me confirme que je suis sur la bonne voie, la mienne, de la réussite. Et je ne me ferai plus de bagages avec amis trop lourds. Je voyagerai léger vers ma destinée, sans autre plébiscite. Assez de faire rire de moi. Et encore merci, tu désamours. Rien. La vie est comme une grande infopub. Des placements de produits partout. Publicité pour ceci. Annonces absurdes. Acheter ce nouveau rien. Il fait tout. Les gens aussi ne se définissent plus que par leur nomenclature d'études. Au-delà de cela, ils ne sont rien. Perclus. PhD en conneries. Certificat de platitude. Sans oublier le sempiternel salaire année, classe moyenne basse, haute ouvrière, qu'un chiffre qui rend loisible consommer, je m'achète sueur et sang de mes frères. Standing, positionnement social, citoyen Y. Tout est nouveau et amélioré, tout sauf toi.
Nouvelles dents, poitrine gonflée refaite. Rien n'arrête la quête du rien. Le vide est loin. Immonde. De lire tous ces poètes me donne plus de liberté. Je me suis maintenant investi de certains talents. Ce ne furent que de pauvres humains du passé qui ont écrit en mots les mots de leur temps. Mais justement, qu'est-ce donc qu'avoir le talent? Que faut-il dès le départ pour y arriver, être poète? N'est-ce qu'une question de destin ou seulement beaucoup de travail? L'art est-il accessible en fait? Aucune chasse gardée des manœuvres de ce monde qui se désennuie en faisant de la peinture à numéro, surtout achètent entre eux des pots de fleurs immondes mis sur toile comme si des chefs-d'œuvre, un gros zéro. Bref, toi qui me lis, continue d'écrire sans relâche. Le travail et le temps feront inévitablement de toi un écrivain un jour. N'écoute aucun conseil, apprends que par toi-même, vital. Surtout ne doute plus jamais de toi. La poésie, tu es fait pour. Bouillabaisse. Nous ne faisons que passer dans cette vie, tel un courant d'air, invisible et interminable. Tout est sans fin, donc sans début. Anarchie. Tu n'es qu'amas de cellules interchangeables, plus ou moins réunies, le temps d'un passage, dans un corps délimité par une physique peau, à l'esprit limité, étangible, fort drôle mariage, bouillabaisse, osmose que l'on nomme vitraux. Et tu mourras avant même de mourir, bien rejeté par tes pères, ces cons qui surpeuplent cette terre. Alors essaie de vivre que pour toi, sois que révolté, oublie toute convention et envoie paître l'univers. Si tu ne veux pas te faire avaler par leurs machines et devenir que comme eux, que stupide et nivelé, résiste, objecte-toi à tout, dis non à leur école-usine et marche droit, que pour toi, seul, et tu seras éternité. Fumier. Je ne sais jamais comment prendre les commentaires. La plupart du temps, je les prends très mal, négativement. Je n'accepte aucune critique, ni me dire comment faire, sûrement être grand Roland de mon enfance, bêtement. Et ça me suit, et ne me lâchera même jamais. Et je le sais. Mais je continue, car je me sais vrai, et je réussirai, il le faut. Jamais je n'éplierai plus devant personne, il ne ferait frais. J'ai trouvé ma voie, et il est grand temps pour le nouveau. Fini les recherches vaines, de là, de ça, pour rien, à vie. J'aurais passé 50 ans de ma vie à mijoter dans votre fumier, d'où enfin sortent maintenant 1000 poèmes, fort rides. Et plus rien ne pourra stopper mon train fou. Je suis libéré. Fini les expérimentations, les essais manqués, tentatives. Ma vie, c'est la poésie. Même ma religion, j'en suis le curé. Et mes sermons seront infinis. Et mes poèmes, alternatives. J'écrirai la légende du poète de la rue. Parole de Fuck the World, FTW.
marbre. J'ai cherché dans l'absolu toute ma vie, sans se cacher à toutes mes souffrances, une raison, une explication à ces cris qui n'arrêtent jamais en moi. Délivrance. Mais je n'ai trouvé que profiteurs, vautours, qui sentaient le faible en moi, le vulnérable, et qui en ont bien profité de moi et autour. Ils ont pillé mes fortunes, dilapidé ma marbre. Qu'était ma bonté, trop grande générosité, me laissant tout sec semblant mort, en déroute, à me refaire encore une dernière vie, affligée, une autre fois par leur haine, chaîne, doute. Ils n'ont pas assez cru en moi, me trouvé fou. Je les comprends, eux les normaux, les nivelés. Je fus trop bon pour tous ces minables et mous. Maintenant je ne serai que fort, de poésie armée.